сагай байдал хубилба, сагаан эдеэн дэлгэржэ, Сагаалгамнай эхилбэ. Үглөө бүри сэржэмээ үргэжэ, үдэр бүри бурхандаа зальбаржа, боди сагаан сэдьхэл сэдьхэжэ, буянтай, хэшэгтэй ябахатнай болтогой. Гэрээр дүүрэн аза жаргалтай, аягаар дүүрэн эдеэ сайтай, табагаар халима сагаан эдеэтэй, жаргалтай, баян бардам һуухатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар, ута наһатай, удаан жаргалтай, урматай, урагшаатай ябахатнай болтогой. Гаража байгаа шэнэ жэлдээ газар дайдамнай үрэжэлтэй байг лэ. Хото хүдөө нютаг бүхэндэ хонин тоолой, сагаан эдеэ дэлгэрэг лэ.